Бачча чаҕылхай выступление кэнтэн выступайдыр арый ыарахан буолара буолуо. Мин Ньурба техническэй лицейин выпускниктарын аатыттан кэлэн ытыктабыллаах Михаил Ефимович үөрэнээччилэр, төрөппүттэр, учууталлар бу бастакы президент оскуолаларын ситимин хүбүбэс хааха үбүлүйдээх күннэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Эппиттерин курдук маннык ситим оскуолалар ситимнэрэ тэриллибитэ хас биирдии үөрэнээччигэ оҕоҕо элбэх оруол оонньообута буолуо ол кэмҥэ биһиэхэ билигин техническэй лицей бүтэрбит оҕолор бары республика иһинэн, Россия иһинэн, аан дойдуга даҕаны барытынан үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар. Уонна биһиги бу выпускниктар бэйэбит кэпсэтэммит эмиэ ассоциация диэн техническэй лицей диэн тэриэххэ диэн сүбэҕэ кэллибит уонна туох баар Ньурба техлицейин выпускниктарыгар ыҥырабыт фонда тэриллэн онно оскуолабыт технопарка уонна элбэх хайдыылаах конференциялар оҕолор конференцияҕа айанныыларыгар онно көмө буоларын курдук ол фонда тэрийэн онно көмө угуоххайыҥ диэн Уонна бастакынан ол көмөҕө бэйэбит 13 выпуск техкылааһын аатыттан көмө оҥордубут. Уонна ол хитери сеть президентских школ эрэ буолбакка, ол Михаил Ефимович бүтүн системаны толкуйдаабыт эбит. Сеть президентских школ кэнниттэн департамент диэн баар этэ, департамент прогнозирования. Онно оскуоланы бүтэрбит оҕолор бүтүн Россия үрдүнэн бараннар үөрэнэллэр этэ. Биир холобур биһи кылаастан хүрбөйүс оҕоттон 18 оҕо киирбитэ Сандырууска. Ол үөрэнэ киирэн эрэ буолбакка онно олорооһуна үчүгэйдик үөрэнэр буоллахха стипендияҥ разницата барыта төлөнөрө. Ити элбэх көмө морально даҕаны финансово даҕаны этэ. Ол таһынан Холобур, бэйэм Красноярскайга үөрэммитим. Сибирский федеральный университет суол тутуутугар специалистпин диэххэ сөп. Дальше баран ол департамент нөҥүө эмиэ конкурс ааһан холобур Чехияҕа үөрэнэн кэлбитим. Ити ол кыра дэриэбинэттэн хаҕалаан улууска тиийэн, улуустан республикаҕа, республикаттан Россияттан, Россияттан аан дойдуга таһымыгар тиийэргэ бу барыта биһиги оскуолаларбыт улахан өҥөлөрө буолар. Оскуолаларбыт уонна учууталларбыт. Онон өссө төгүл махталбытын тиэрдэбит учууталларбытыгар, директордарбытыгар Нюрбинский технический лицей выпускниктарын ааттарыттан. Уонна бу ыраахтан айынан Нюрба улууһун главатын холбуйааччыта кэлэн олорор. Уларова Анна Михайловна по социальным вопросам дьон тыл биэрэргэ көҥүллээн барабыз. Бастан туран бырастыкынарарга көрдөһөбүн. Тактон бүгүҥҥү протоколга поездкаҕа киирбэтэҕим. Мин тыл этерим ол гынан баран биһиги выпускникпыт эппитин кэннэ уонна бүгүҥҥү кыттааччыларбыт иһирэх тылларын истэн бараммын этэргэ сананным. Дириҥник ытыктыыр, убаастыыр биһиги тапталлаах Сахабыт сирин бастакы президена Михаил Ефимович, ытыктабыллаах Юрий Иванович, тэрийээччилэр уонна президентскэй оскуола ситимнэрин билиҥҥи салайааччылара, ветераннара, күндү выпускниктар уонна гимназистар. Бастан туран Ньурба улууһун салалтатын улууспут аҕа баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев аатыттан бүгүҥҥү ураты суолталаах, кэскиллээх ытык иэс күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Биһиги тапталлаах Сахабыт сиригэр бу күннэргэ сүрдээх ураты суолталаах тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Отон маннык уустук кэмҥэ очно көрсүһээһин сүрдээх үөрүүлээх. Билигин бу кэмҥэ Саха сирин дьахталларын 15 съеһин делегатын быһыытынан биһиги улууһуттан 5 киһи делегат кыттыыны ыла сылдьар. Онон бу иккис суолталаах тэрээһиҥҥэ бүгүн кытта турарбытын олус үөрдүм, астынным. Биһиги Ньурбатааҕы техническэй лицейбит эмиэ республика сайдыытыгар ураты кылааты киллэрэ сылдьар 1993 сыллаахха тэриллибитэ. Балачча отучча сыл үлэлээн биһиги выпускник эппитин курдук бу республикаҕа улууспутугар нэһилиэктэрбитигэр сайдыытыгар буолбакка Арассыыйаҕа аан дойдуга Сахабыт сирин ааттата сылдьар ыччаттардаах. Чахчы выпускниктар оскуола кыһатыгар үөрэнэн баран оскуолаларыгар ытык иэстэрин төлөөһүннэрэ бу кэнники кэмнэр бу юбилейдарга эрэ тэриллэр диэн холобура биһиги өйдөбүллээхпит. Ол гынан баран бу бүгүҥҥү күн үрдээх кэскиллээх чахчы ытык иэс оҕолорго төрөппүттэригэр, ытык иэс нэһилиэктэригэр, ытык иэс төрөөбүт дойдуларыгар ол гынан баран саҕаланар дьиэ кэргэнтэн уонна төрөөбүт оскуолаттан. Бу саҕалааһын 11 ураты ситиһиилэрдээх киэҥ туттар биһиги оскуолаларбытыттан саҕалаан тэриллиэ республикабыт бары оскуолаларыгар. Бу билигин Аркадий Юрьевичтын биһиги олорон чахчы бу Ньурбатаа техническэй лицейбытыгар эмиэ бүгүн үрдээс хоһоонноох тэрээһиннэр саҕаланнылар. Уонна тон бу атын президентскай оскуола хитимнэрин бүгүҥҥү санааларын кэскиллээх толкуйдарын истэн баран биһиги эмиэ улууспутугар Ньурбатааҕы техническэй лицейбит уонна атын оскуолаларбыт кытты сайдыыларыгар общественность бастан туран оскуола кыһатын бүтэрбит выпускниктар общественность кыттыылара эмиэ кэҥиэ диэн биһиги эрэллээхпит уонна тон ураты эмиэ толкуйдаахпыт ол толкуйбутун кэскиллээх санаалар олоххо киириэхтэрэ диэн биһиги эрэнэбит. Ураты махтал тылларын тиэрдэбит чахчы биһиги ытыктыыр убаастыыр Михаил Ефимович Николаевка киниэхэ бастан туран барыбыт, барыбыт ааппытыттан махтал, үтүө доруобуйаны баҕарыахайыҥ диэн эһигитини ыҥырабын. Отон бүгүн саамай кэскиллээҕэ диэн гимназистар, ыччаттар олороллор, истэллэр уонна хайдах курдук выпускниктар оскуолаларын, оскуола кыһаларын кыһаларыгар учууталларыгар ураты махталталарын тиэрдэллэр. Уонна том бу ытык иэс күнэ чахчы меценатскай эрэ буолбакка, үрдээх киэҥ хайысхалаах. Киэҥ хайысхалаах, онотон этэн аһардалар, онон киэҥ хайысхалаах үлэ барыа диэн биһиги эрэнэбит. Өссө түгүл барыгытыгар бастан туран чэгиэн доруобуйаны, дьолу-соргуну, күндү учууталларбытыгар эһиэхэ махталбыт муҥура суох, эһиэхэ баҕарабыт бастан туран чэгиэн доруобуйаны, дьолу-соргуну уонна өрүү махталлаах үөрэнээччилэри баһыыбаларын.